another bright day, it's time to go. Örnek gэрэл дотор явах цаг болжээ. To the park with the ducks, let's start the show. Өрмөсөн нугаснуудтай парка зорж яваа эхлүүлье. Packing up for fun with smiles so clear. In that баяслаар дүүрэн хөгжилт өгөхөд бэлтэж байна. Off to play outside, adventures here. Чаргад хатад тоглох цаг, ад явтал энд байна. Duck mother's getting the kids ready so sweet. Технэж хүүхдүүдэд бэлтэж байна. Унагчаар өхөртөм, packing the bags with snacks and treats. Тэдний зүнхийг амтан зуушаар бэлтгэж байна. Duck fathers tying their shoes so tight. Технэ авт тэдний гутлыг чангад боож байна. Ready for the park in the morning light. Өгчөний гэрэл пар-партер хотдын. The car's ready and off they go. Машин бэлэн тэд явж ихэв. Waving with joy, excitement in tow. Бэхэр хөртэй гараад эхит сэтгэл хөрлөр дүүрэн. Duck father smiles saying have some fun. Технэ авын дэм зугаа цаарай гэж хэлэв. The kids jump out, ready to run. Хүүхд үсэрч гарч гүйх бихит. Going to the park to play today. Өнөөдөр парк хот тоглохоор явж байна. With a smile and a laugh they're on their way. Эмсэглэжэн дээр тийч замдаа явж байна. Duck mother, duck father, both so proud. Технэ ээж, технэ аав хоёрын бахал дүүрэн. Laughing together, happy and loud. Хамт дайны тац жаргалтай чанган дэрж байна. At the park gate, the playground greets. Паркын хаалан дээр тоглоны талбай тэдний гүгтлээ. Swings and slides and fun to meet. Сандар гүрсүр хөгжилтэй зүйлс. Nonny and Money.